Om Swastiastu. Selamat pagi, selamat siang, dan juga selamat malam. Jumpa lagi dengan saya, Krisna Windu Dharma, di Krisna Windu TV. Di video kali ini akan saya ajak semeton dewata semua, khususnya pencinta drama gong dan juga pencinta lawakan dari dua legenda drama gong, khususnya di peran punakawan, yaitu pencinta siapa lagi kalau bukan duet Petruk dan juga Dolar. Kali ini memasuki part kelima, di mana lakon kali ini bukan drama gong sebenarnya, lebih ke arah komedi-komedi yang sudah mulai modern, di mana tetap peran Petruk Dolar di sini sebagai punakawan, akan tetapi lebih ke ajudan sekarang gitu. Dan bagaimana kelucuan mereka di mana Dolar Petruk bermain dengan yang biasa berperan sebagai Patih Agung, namun kali ini agak beda sedikit. Kali ini lebih modern begitu. Bagaimana pertunjukannya dan kelucuan mereka? Simak video berikut ini. Sing taén beneh idupé jadiné. Berpikir iraga. Ngelah kurenan uyut di jumah. Nyangket-nyangket bunguté cara kemanisan karet. Asal luas uli jumah, iya bungker bungutné. Ya buka ada ngalih mitra. Berpikir otak. Eh, Yan kagetang. Wayanan kurenan dia. Tawang jam kejang. Ngudiang uyut-uyut jaman jani, sing perlu uyut-uyut. Apa kauyutang to? Men saja beli, kija ja beli sing taén ngajak tiang, cang sing juadi ngajak nyai, jeneng nyai jelék. Jongos bunguté kena ngono. Iraga kan berpikir, raga artis. Natad lantas kurenan jongos bungutné. Yén aliang di Jakarta selebritis, yén di Bali selebrak. Matakon kurenan dia, beli bin puan rapet kurenan banjaré rapet mengenai lomba desa, ngundang Pak Gubernur, ngundang Pak Bupati, ajak ja tiang kemu pang nawang Pak Gubernur dengan kenyataannya. Nah, kerajak tiang kemu nyanan ke di banjar, selat kursi telu nyengoyong. Pas sing madukan nyijak tiang, kata. Betap banjaré raga mara nengok. Béh, ramé banjaré. Plés mara kéto nengok. Panggihina ke Pak Gubernur, "Béh, Wayan mara teka, Yan." "Inggih to," kata. Mai negak sama ya, mit yanan di tiang, kata gubernurnya. Kurang boleh tegakan selat telu. Kejang ba banjaré ngaba senék kéné. Puji isin di tengah né kéto. Kedelokin, misi kacang kapri, lapis aqua. Ngomong pengacarané, "Bapak-bapak dan ibu-ibu, silakan nikmati ala kadarnya." Bria kéto ngajeng makejang. Ketolih kurenan makinjukan, wih, caplukan bungutné. Ala bangkung mapak kau-kau. Untung ngijo ngoyong kéto. Mara majedog jumah ba kebangunyi, nyai lima sing disiplin. Di ajeng Pak Gubernur, di ajeng undangan, di ajeng Pak Bupati, awak nyi ngaplakang bungut nyiné. Manian yén was kundang. Ayo ci majangkut, apané kejangkutin? Bunguté jongos. Ida mangkang ya matun. Tapi kita emang masih tilah bunguté jongos, ya. Orang udah besanget pesan. Ajak panak miagan cang jumah. Ih, iki kan ngonyang dadi miagan nih. Karangné usak ulasané. Oh, andén dong orang pekarangan usak. Masalahné kénkén ngomong nak. Masalahné luung masalahné. Oh, kénkén dong. Panak cang kan magaé di Kuta. Dadi. Dadi gaé dia. Bagus toh. Kéné aja. Hah? Ba, bapa suba tua kapain pesu kéto. Adi kéto? Pas sing tablik motor. Apa maksud omongan itu? Doh, I Wayan nepukin bapak né atau Nanang né pang makelo idup kéto doang. Kéto maksudné. Oh. Oké, né ya. Makéto? Ngudiang bapa jumah. Oh, ngudiang jumah. To cucuné empu panak tiang. Cang empu dé, nah. Hah? Wak bengal kéné cocok empu. Wak baé sadang sing lik-lik jumah to ngempu cang urin. Pas panak urin nah ning kéto. Pang lah kesibukan déwék tua. Empu cang jumah. Heeh. Pang sing ngeling cucuné kan gendingan doang katih. Bener, banyak dagang ya, toh. Pak wak bisa magendingan. Heeh. Ka Mentén magendingan, ka Pon magendingan, ya dan lokin udah gending-gending dolar. Bu tawang nata cucu, oh, ngindangang cucuné sih kéto. Ada alasan, toh. Heeh. Bibi anu laman payu luas manus. Nyebak bungutné. Hah? Eneng né cucu bangsat né kéto. Cang lén bungut kenyel magendingan, kuping empang, ya nyebak bungutné. Gedag basané kau ke cang, mantun cangé, limo Jawa mantun cangé. Uli jada. Uli Jemer. Mantun ciné bungutné jongos apa makeledan itu né? Sing madu segé kamu dong. Oh. Kija bani natad. Mungkin kan nanya, "Mak Yu sini dulu," gitu. Nah. "Ada apa, Kak?" "Ini kasih anaknya susu," susu. Gitu. Makanya anakné. Nak nu anggon baju kebaya ya, nak tekeli kundangan. Oh, kundangan. Oh. Cang sampingné ngoyong. Oh, ci sampingné ngoyong. Kan musuh bajuné. Totek, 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 sret. Misi BH né. Oh. Ting-ting BH-né, sret. Geblus. Mara nengok nyonyané besra bulun kalong cangé. Jek putih gading nyonyon mantun cangé. Muncuk lé selem. Kéné, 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 kéné. Wéh. Lo, nepang bungut ciné, bungut ci, bungut galir. Pang sing ngelek atiné. Nah, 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 kénkén, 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 kénkén. Kénkén cara pambakat jokot nyonyon mantuné. Aduh. Begitu kan bangun nyonyo ke mana nih? Caplok. Cot, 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 cot. Kedék, yuk. Kedék. Kedék. Wah. Cara kedék Patih Sugito. Kéné aja. Né mara cucu dueg. Pekakné ngajak ngeling, mamakné ngajak kedék. Kedék. Culik cang jit cucuné. Jiwang nyonyoné kaya. Ngomong mantun cangé. Engkén. Jangan, Kak. Nah, gini bercanda. Aduh. Begitu ben culik kan, jiwang nyonyoné kéto. Ping telu bacang nyulik, yang mesret lima jangka nyonyon mantuné, gablet kéto. Ya kat lima jangka nyonyon mantuné, panak cang tegul di ruangan. Nengeng matan panti kamu tasné, gablug tang. Cang tengeng. Nggih. Nah. Bener degang apa jumah apa? Nah. Nu bapa mabuang-buangan. Nggih. Sing tolih nasé bebrumun. Né nak tua beler né to. Cang orang beler. I Wayan ngomong. Marung orang beler mau kebiang nah cang biang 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 itu. Bah, Yan, pantes sih banding orang apa beler. Pengalaman cing lah, ngomong ci bisa. Iya. Balu kéné nah, mata ci pang alpaka guru nah kata. Oh, ke pastu? Pastu cang. Iya, to bepanak bani déwék tua kéto, kita kok otomatis pastu nesné. Yén iya berpikir cang ama uyah, bisa nguyah ama cang. Menapa? Nut ama cang. Panak banding orang beler. Oh, tumben. Oke, niang, Yan, ci inget pidan. Ah, ya. Dugas cenik-cenik, sesep ci nyonyon kurenan cang. Kaén bapa ngomong. Aman, ning, ama. Kaénganan gedé. Bu gedé, bat-bat bapa nang gitu, Pak. Pelian nang usap bapa nepang bunguté kan luwung. Ya bener saja nyayangan rama, saja nyayangan bapa sing kéto ya ngomong. Men benerné kéngkén. Benerné kéné ngomong. Oh. Bah, kecil-kecil bu nyonyon mantuné. Pang nyak bapa awet muda. Pang makluan bapa idup kéto bener ngomong. Sing ngejek bat-bat bapané, aku dong lah bapa. Lah bapa besik. Bapa besik lah bapa bat-bat. Ah. Sing ngaran mati bener kéto, Ang. Yén benerné sayang kén orang tua, kén rerama, pecil-pecil nyonyon mantuné. Nah, coba. Pang awet muda. Pang makluan idup. Pak, nyak kéto ngomong si otoné cang sekarang. Yén nyak kéto panaké nutang kena reramané. Ija ci man itungan. Itungan cang didian to. To itungan ci pedidian to, to. Cing lah itungan kéto, karuan terimana kén panaké. Bener tutur ci totonan to. Iraga sebagai orang tua, bagaimana pembinaan kita terhadap anak? Berbuat yang baik. Berbicara yang baik. Jangan coba-coba Menipu anak. Anak berani kita salahkan anak, orang tua. Perilaku kurang ajar, bangsat. Mendidik anak yang demikian, berarti Anda memberikan suatu imbauan ke negatif. Halo. Pang bisa raga to. Né kéngkén ajak ngomong né. Oh, ada lagu dong. Ada lagu. Oh, rasain, rasain. Hah? No, no, no play, no play. What, what, no play, no play. Ini ngabon nih. Lungan citakan apa? Lungan citakan perawadan, kan? Wih, canggih jadi. Lungan citakan. Dia ciman to, hah? Dia man situ. Aduh, man, man telepon nih. Aduh. Man telepon. Aduh, sombong nih. Oke, oke, ya. Kira-kira nanti kita atur posisi. Masih bincang-bincang, 10 play, ya. Tunggu 5 menit, oke? Terima kasih. Nyén to, Truk? Rahasia. Adi makejang janjinin, Truk? Yang penting kalau mau beputu, oke. Oke. 50, tidak ada arti, silakan. Play, play. 100 sekian. Sip. 100 sekian. Kalau mau, silakan. Kalau tidak, saya kembalikan beputu. Percuma tiang labos kéné. Beli Pétruk, beli Pétruk, mai, mai, mai. Hah? Mai, 100 bang ini. Angga geneng ngalih pis 50. Ya. Udah. 100. 100. Oh. Kalau do jani tagih setengah bopis nih. Cék, cék mundur, Bang. Cék mundur. Mundur nang 3 bulan. Ada tenang, ya. Mas, 100 ya, Mas. Hati-hati kan ngomong, nah. Masa ngomong gitu, ya? Hah? Masa gitu? Nyén sing gedeg itu. Sombong. Masa buahnya masa gitu? Sing gedeg, eh. Ya, Bu Putu kan istri pertama. Benar. Masa gitu istri kedua ngomong? Benar. Siapa nak sakit hati? Siapa nak sakit hati? Kalau saya begitu, cak uyek, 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 uyek. Iya. Wasit. Tadi wasit. Main-main, oke, nah, dong. Blak. Kéngkén. Hati-hati lamun ngomong, nah. Hah? Hati-hati. Benar. Jani tawang nyi. Negara hukum. Boleh banyak munyi. Masuk sel, Nyai. Nah. Tong, Nyai suba ngebutin somah awaké. Alah. Buin Nyai nyelek-nyelekang, ben ngorang apa mara? Nah. Pih, ngalih kéné, ngalih kéto. Iya. Ya namoné ke potongan awaké. Ya namoné potongan awaké. Hah? Kéngkén. Hah? Yén sing ulian Nyai ngalih kéné nana. Hah? Yén sing ulian Nyai solahné beli. Kéné solahné beli. Tolih pakiané. Ya. Ya tolih pakiané. Nah, kéngkén cara pakian ner-ner. Oh, nah, oh. Ya ner-ner. Hah? Cara ner-ner. Memangnya gue pikirin. Kasihan deh lu. Kasihan deh lu, kasihan deh lu. Ya, bisa menguasai. Amuah, amuah. Amuah. Mak nih. Oyong, oyong, oyong. Masa miyegan? Ada bapak teka, ada nak miyegan. Papa. Murid do pang liu ngalih kurenan, mereka. Mak miyegan magugut das niki. Men ci dadi anak buah sing lah keneh nang melah. Saya kan nerima uang aja, yang mana kasih uang itu saya beranu urus gitu. Dong, dong suba ja ci nyalanang swadarma dabdab né. Ni kén beneh kén pelih bekeneh ban ci né. Bo dabdab tiang waduh. Yén beseken to. Yén mamadu miyagan anaké kagak doang. Yé. Beseken keneh ci kéto. Beseken tiang waduh. Béh, anak buah sayang ci maan ci pis. Bos ci kuda mang pis. 50. 50. 50. Itu 1 juta, tapi ngebon. Padun 100 ci maan pis. Bos kuda mang né. 100 kéngkén ci né. 100. Datang. Oh. Oh, 100. Cengkeh, cengkeh. Cengkeh. Ajin tebal bungut dolar. Udah ngalih pis, 100. Nang apa bungut tuh? Makasih, Bos, makasih. Tuh mara bos. Sekarang ibu-ibu jangan berkelahi. Ya. Nén, nén, malu. Gaé kondén pragat cengkiné. Nak kal ada gaé né itung beneh né seketo. Né ja bapak pragat, ngitungang gaé gén, kurené pin pidan kal lurus né. Pa, pa, papa, pa. Nak kéngkén né, pangkaruan gén. Papa, papa, papa biu. Bro paling cang no. Méh, aduh, aduh, aduh. Ayo, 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 ayo. Ayo. Nggak sadar, kurang anak pingsan, Bang, ya. Kada nak melalung ya, dadua makelana. Tuh, nih, keto-keto mangkuk. bunguté istri pertama né nawang. Istri pertama. Awak ba merasa ngebutin somah timpal, nu kan ngomong bedik. Tiang bani kén Bu Putu. Mungkin kan beli. Bulu cablak. Iraga bagaimanapun sebagai istri, bagaimana kekurangannya. Jangan kita emosi, kelebihan jangan kita bangga. Kita bapak punya bisnis yang sibuk, raga dukung anaké bapak né kéngkén pang nyak lancar. Oh, gitu. Iya, jangan Mengerti? Ada gaé gedé né, ada musuh dalam selimut, bos Malaysia tuh ngedeg-ngedeg basang tuh. Wih. Tuh pikir maka jani. Bos Malaysia tuh. Pang sing né usaha raga mati ulian ia. Nah. Jadi kéngkén cara berpikir. Dolar jak Petruk ngoyong ini. Kat malu. Beli, yang berpikir masalah bisnis beli ini pang lanjut, pang sukses. Yang berpikir, nih orain masih kurenan beli nomor 2, punya akur jak yang sebagai istri pertama nak benduk-benduk duen berendah, ini beler saja bungut nih nih. Dong apa kali ya, Bang? Apa kali ya? Nih ya orang ngaba pengliakan. Ini apa sosial nih? Tuh, yén cara matimbang, medum-dum nak badil nih. Datang buguna, Pak. Wéh, boleh. Kéngkén. Biar kan. Man mau diang sing. Ini bosin, pelih nih. Dah dua kali kurang uyut dén. Men kena cina kéngkén. Papat ngalih. Bo papat lantas ben sing dua. Miagan. Sing miagan yang ngalih. Sing nyanget ngeramen ada bahkan. Orang sing nyanan miagan. Bos sing jaga pulas gitu berpikir. Pada nengil begitu. Oh, kadang nak nyén cai ngalih dong bareng. Nyén je uyut, tuh jagur bungut nih. Nyén je mesadu jagur. Cang. Ih, sini nah, atur. Jani cang melihat baca gambar. Do duli, do menek tembok bahaya. Dari belakang kita lihat posisi, ya ada kamar kecil. Nah, jangan ke sana masuk. Di lantai 2 kita loncat, sergap pakai jendela. Ah, udah masuk jendela. Itu kan malah omongan kamu itu. Bah, jangan ada ini loncat di atas. Apa kagak mau loncat? Mang teori, neng belajar teori. Di kini caranya. Di dalam kamar. Cang mang teori. Rahasia. Rahasia nih, nah. Penjajakan, mana penjajakan? Ijo lo kukos nih. Di Gatot Subroto ya ngoyong. Tuh ngoyong. Longan di Padang Galak laku. Hah? Padang Galak mana cocok? Pang bebasan agak bergerak. Bebasan bergaul. Oh gitu. Nah. Nak suur, nak kéné-kéné. Ya, buku nak bisnis bapak. Ya. Mok do nak belum. Jani pamekas kén bapak nak. Yang kar kearisan, oh. Ya. Kéngkén carané jani pang kurané akur, pang setia yang ngajak beli. Aman beliang né TV, yang beliang TV, aman beliang kulkas, beliang kulkas, aman beliang CD, beliang CD. Aman né ngalih mitra, yang bang ngalih mitra nah. Aduh, nih mau hubungin san jani dini. Aduh, pakar arisan, Pak. Pipisnya, Bang. Ya, silakan jalan, Mas. Ih, uang. Hah? Duit. Dompetnya puyung. Lemari, lemari. Kunci, kunci. Kunci lemari. Eh, sing ditu kunciné. Sing ditu kunciné. Dini kunciné. Wah. Nani beler, nani norak. Aja ya. Norak nani. Ini ngéngkén. Isian don sih. Apa nih? Emet. Bang, kéngkén sampi banget aduh. Nah, orang teh bangun ke kéné. Nah, ya ke arisan balé désa nah. Pak, arisan, Pak. Cupa, cupa. Ini arisan. Cuk, cuk. Yé, apa? Apa? Kéngkénang, bu cunguh paling no. Asal pog. Ayo, ayo, silakan, silakan. Dah, dah, dah. Oh, ya. Wéh, ulang, ulang. Awas, awas, ah. Ang jone be. Ya man, masa sing sing man. Yang penting kan perdamaian. Buat tersayang harus bang apa-apa. Itulah video review yang saya buat. Jangan lupa like jika Anda suka dengan video ini. Jangan lupa subscribe jika Anda ingin mengikuti channel ini, karena subscribe itu gratis. Dan jangan lupa tuliskan saran dan masukan Anda di kolom komentar untuk membuat channel ini lebih berkembang. Saya Krisna Windu Dharma, terima kasih. Om Santi, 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 Om.